Bangalor ekule, kintu aiyóre loizai ana zawa, sam tam, besi tesi, cukkur saf, hasin saf, hoila saf, miucin saf, hoile, ei beggín ekule enton guri guri solto de. Ítaralló boiçók goittó, ítaralló milto tilto. Fore zai tarár dec azad óiye. Yar baade part uththé 80-82 mazé RSO, RPF, RIF, LSA, alu sur, malu sur, zer goru sur, dán sur, moos sur, bangal sur. Hín beggúno ítaralló ere, ítaralló zetó mile, gujja tará zeén hoó eén gorá foribó. Tará zendilla hoó, héndilla ítarattú gorá foré. Mili giyói de. Ítarar hákikotoré, ítara point of view ítara kúlasa goré Bangalor sorkare. Tóile kintu faida tulé. Kintu ítara faida tulé. E Borma soil, decór mazé soil betal óiye, soil de asé dui sair mon dibi né hoó, dile dibi né hoó, noóile añí ar sudi feçar intu mari félam. Ói, ói, loiza, loiza, kaha gocai. Ke ítara no di feçar, sodor bodor no goris. Keén? Te ebar mazé ítara Rohingya thaim óiye, ARSA sela, ítara de asé beci boiçók goríyore, beci duraduri gorí, Bangali ir de asé channel ziín asé, 24, 25, 27, iín eriya zedún asé, honikiyé ítarallói mili no fare. Gujja loot no fa. Hítarare eçe de manúic honnúa, yían gujja loot no. Eto gorí atai saiye, ebbe dhoóñr goille hotá uddá hoói saiye. Mulang nái. Mulang zetó loot no fa, meeting gorí, interview gorí baade yó bout bonnai tonnai nela di saiye. Ene, toóu mulang zetó loot no fa, ítarattú guccá. Uggúa ezzoinna guccá aiyé de íba loi politician ókkolor fúañti gaingor uore guccá aiyé de íba loi bec hom. Guccá íba tuáñrar uore ya usol goredde ítara ya. Tuáñrare zetó ítarar átot gorí no fare. Tuáñrare dahái dahái zetó mazé Bangalor sorkare, publice, tuáñrare dahái dahái zetó Bormattú mal hásel gorí no fare. Mal hoó de kecuri. Agor gínoré diyóre, e, toré re manúic di beçai, noóile soil bosta dibi ne no dibi hoó. Furan soilor saman ekkán diyan dile furai zagói. Ebaror gín engori kucíc gorí zettór mazé mulang loon no fa, hoçé, hoó de no óibo, ítarar mulang loon no fai. Akére juab diba lage ítarar dhai dhoóñr de asé, spy ókkol ziín asé íne. Añára dóra no der, ítara hoçé hoói no fari, bana aga loot fai de. Akére tui duwa manúic, Cuaippa, Tuaippa, Anicca, Tanicca hoó de, iín bicí gujjar manúic, ítarar uddá estemal gorí saiyé. Toóu gujja loon no fa, gujja hoçé. Ítara edé fouji hísabe accíl de na. To politician hoçé ítarar. Fouji hísabe na asé de, maijjé de, iín dóijje de, iín beggín fouji na, military hísabe na. Ítarar gujja hoçé loon no fa. Loon zettór no fa, ítara hoó de no óibo, ítarare báñgi diya foribó. Ei báñgibolla bóli óre tuáñrar uore zedún zulum askar óiye. Báñgibolla bóli tuáñrar uore zedún zulum askar óiye, beggún bana tuáñra báñgi zaibolla óiye de. Kessúttu Malaysia zaga foijjé, kessúttu ziyól hára foijjé, hodúttu, hodúnottu zan eri diya foijjé. Keén? Iín tuáñrare báñgibolla bóli óiye de, lekin báñga no za. Toóu zettór mazé no báñger, hoó de báñgi, uhúm, kul gorí no farir. Kul gorí no farir, ítara toóu átot dóra no der, edún manúic marer, kemp fura di félai sar, ítarare untí manúic aníyore, ítarar beçiyaindóre mari sar, dóri sar, uhúm, dóra no de. Akerottí part ibáre mozbut goríyore tulé deri. Honnuare e furan fabi ókkol, furan doo ziyán asé, yíanoré darat deri. Ibáre hoó de ibáre bana. Ítarare untí Bormar military ye marok, e kulti tuáñra maro. Mariyóre ítarare finish gorí do, furai felo. Añárar átot dóra kán óde ítara. Yían. Totolla tuáñrar ducmon hoówa tinnúa. Sorkar ekule asé de íba, Bormar military, Rohingya, Mog, sairgúa. Tinnúa hoiyé de tuáñra sairgúa. Toi iínottú basite Allah basailé bason. Tuáñrattú hé dur kéla ere mumikká za foribó.